Twagize turaganira, mbona arasohotse, ndabiriza ko yinjira n'inzu yaraye yuguruye. Je ndagutelefone kuva mu gatondo, ndakurondera, sinzi ukuntu ndagutoye. None wumva umuntu, genda uhanure, si umuntu wampaye, sinzi. Ariko Kamuga, umuntu arahaguruka akagenda ata kintu na kimwe umugize. Je nta n'ikintu na kimwe namugize. Umuntu muriko muraganira arahaguruka akagenda utamututse cyangwa utamukubise. Aho usanga uri muri ba bagabo bataha bagacika ibikoko muhira, aho byumvikana ko umwana wanjye yagowe. Urataha ukamurandagura, ukamurandagura kukwiha amahoro, agasohoka akagenda, canke mwo kimwe wamushuguye yagiye. Nde? Jewe? Umwana nawe kurara gusobagura, ko asobagura kuri isi, none wagira asobe kundi? None naho yonsoba, mugabo hakaba hari uwo turi kumwe wundi twamubyara. Umviriza. None yoba yari yagiye? Umviriza, ndakubwiye, yagiye. Ahubwo nobibaza wewe nyene, we mubana mw'iyi nzu. Ubu nk'ubu yogenda akazimayo ngo wibaza ko wonkira? Ahubwo byumvikana mu maguru masha umpigira umwana wanje. None Umpigira umwana wanje. Nabyo byo kwigirisha ngo yagiye, ngo sinzi iyo ari, umubaze jewe nyene. Ntagira nomubaza we mubana, nije tubana. Naguhaye umwana akomeye, akwije amaguru n'amaboko n'ubwenge byose. Ndibaza waramubonye neza, nta gihimba na kimwe kitari. Ndamukeneye kurya nyene kandi vuba. Naho ibyo wigirisha ngo aragenda, ngo si umwana, ngo ibiki n'ibiki, ni umwana akwije ubwenge kandi azi kubaka, ni umwana nibyariye nzi kandi nareze. Byiza rero, byiza byawe umpigire umwana hakiri kare. Je naguhamagaye nzingura umuntu w'umutima. None nawe Igikoko rero, ndi igikoko? Hama umwana wanje agende incenuma ati nagenda. Mbanza unyumvirize, aha turi babiri, je nije nakwihamagariye ngaha. None turi babiri? Banza unyumvirize. Ndakumviriza. Banza unyumvirize. Je Umviriza. ndakubaha, banza unyumvirize gatoya, je ndakubaha. Unyubahe, unyubahe gute? Warampaye. Umwana wirukanye. Abanza unyumvirize kwanza gatoya. Warampaye umukobwa, warampaye, reka kuntera kwanza. Ntakunda abakuru batandera umutima. Iki nico kinanyeretse yuko umwana wanje yagowe. Ese. Urubahukanye uwitwa nyoko bukwe ukubite. Nawe usanga ikuntu kirwaye. Ukubite. Wewe. Nume rero umwana wanje washubuye yagiye, hari naho wamurungitse mu wanyu bamubage Ujya bamu mukobwa, uwo mukobwa wawe urashobora kuba mwe mufise uruhara na wewe. Ndakeneye umwana wanje. Kandi haro birahinduye isura. Ndakeneye umwana wawe. Kwanza wapfuye ngaha wagiye. Kubita rero nsohoka, nsohora aha ni mu rugo rw'umukobwa wanje sha, we ntawe bacu ufise. Ahubwo ni mu rugo rwa so. Ni k'umukobwa wanje, umukobwa wanje niwe amaraso yanje. Wamubonye, wabonye ubu turisanga ehe nguyo. Kuva ejo yagiye, ndi ngaha ndumva nese nguyu. N'amahoro. N'amahoro. Uko niko bakira umugore ashitse? Ndamwakira avuye ku kazi. Avuye ku kazi, none urabizi ko atavuye ku Kwaje kazi? imbokoboko, ikintu azanye ni ikihe? Ubona hari ahakomeretse? Hari ahagwaye, kandi iki nico kinyereka ko umwana wanje yagowe, uwo musosa ku mutima ari biguma gusa. Mama, nuko nama nabikubari ukaguma umpariye, uwo mugabo wanje je arandi Oya. umutima. Ubu ndabyiboneye, ubu ndabyiboneye. Urabyiboneye none aho wamubajije iyo avuye? Vugisha ukuri, none je sinagusezeye. Mubazi iyo avuye. Iyo paduka akagenda mutavugana. Kandi Umugabo tubana mwe na namuze nkareka kukubaza. Mwe na nyoko Ahubwo mwapfuye wewe umwe. uri umugesera, ico maze kukubona. Ndi umugesera. Uri umugesera. Mwe murapanze n'izina Ishetani. ry'Imana. Mwe Ishetani iri kumwe murapanze. n'ishetani. Wewe avi yaza, aho kumusuhuza umwakiriza ibitutsi. Ubuze ikirofa uyu, ubu ni umwana ufise iki kirofa iki. Mbega umuntu mwabyaranye amaze kuba ikirofa, we nawe buri gihe. Nimusigare murabana mwe na nyoko. Mumaze kubona ko nashaje sha, umugabo wanje nuko yarameze. Waragowe, ndakwemeye, usigaye wihagarara. Uzi wa muko nyene kirazira kwirerera ku ikintu mutavukanye. Ikintu twahuye amenyo y'akantu kaguma gufata uko cishakiye. Kikwicareko ehe, nanje kiranshikiye muhira, ati ngo mama, ati ngo ikintu mfasha. Ngo umwana wanje ntiyaraye muhira, ngo jewe namubwiye tuje kuruhuka, ngo nza mbona ari ivumbi yaragenda ciweza nyabwo. Umwana nigenda ngo mvuga ati ikintu yavuze ngo marinya kuca ngo azana umugera candakisha biki. Ntuze wigere wemera n'umunsi n'umwe, ntuze wigere ucemerera bazi umupango twapanze. Hakuna nchi ntabwo ko tunashwaye turara muzungu wa ine. Ntuze wigere uzotuma uza kurara mu cyumba c'abana hako muryama hamwe na kirya kipfapfuni n'ikigesera. Cyane wowe urarufise rurya rugabo. Harya ngo gufata ku nguvu canke uravye nabi rukagucumita, ibigabo bimeze mwene kurya usanga kiraza imbugita munsi y'imatera, ukikangura usanga cakwishe. Mama, urazi rero nk'ibyo bintu byose nzaribyo. Urazi n'umugabo amaze kubona n'abagore benshi nuko nyene aba ameze, yona gucumita kugira ngo aronke uko ninje azane umugore. Nibyo, nuko nyene. Ewe, wicunge kanyana, urazi ko uri umwana wanje. Wicunge sha. Urumva rero nje musanzwe ngira mpave mbandanya nze kuraba utwo noba ndagira. Yego, nibyo birumvikana, kuko na hariya usanga bakeneye ko batunganiriza ibintu nyene batakubonye, ndazi ko batamera neza. Batambonye rega usanga bigoye. Mugabo rero ikintu nashaka kukubwira, ku bisanzwe kirya kintu c'uko umugore amfata nabi, mbega divorce irabaho, irashoboka? Kuko je mbona ico igisigaye ubu nuko nogira divorce tukavana. Ego, divorce nyene mugane wanyu irashoboka, ariko rero uwo ni umuti wa nyuma gose, imbere inyuma ya vyose, hamwe byose vyase n'ibyo bishobora kubaho. Ariko nubwo bimeze gutyo, burya haracariho umwanya. Uwo si wo muti wa vyose reka. Uwo si wo muti wa vyose, iyindi miti iracahari. Muca mwirukanga ningwa ngo mugira ibyo mugira, mbe ni kuki muri sentare ho babanza kubarindiriza mugiye ngo mugira ibyo bya divorce nyene? Urashobora kuvuga ati tubahaye imyaka 2 mwiyumvire. Imyaka 2? Imyaka 2 ishobora gushika, gushika aho bazovuga ati mukaza mukemeza twebwe turemeye kwahukana. None mutaje kabuki nogumana n'intambwe, ndabibona intambwe ingwe, erega n'ingwe. Reka ntawe ushoka yemeza ko ari ingwe, none wowe ubwo kurubura buza akanenge wowe ufise. Je muta nuko hirya nakubwiye ni kurya nyene, jewe ikintu camuhinduye ntaco nzi. Nabona zikahondo ngo ndi maraya, ngo ndiki, ngo si urumva ibintu byinshi ntazi yabikura. Nkamubwira n'icyo yumvira, muturabona je ndakuze, ce yumvira kandi turamaze kubyara n'umwana. None hamwe tutosubira no kuja gukora ibintu bituma tuba abavyeyi, hamwe ndamubwiye ati ingo turuhuke turabe ko twobandanya, turabe ko turonka n'akandi kabondo, avyanke, niwe wumva twoba tumaze iki? Ibyo byose urumva rero ibyo hariho inyigisho zibigenga, ushobora kurondera umuntu w'umuhinga akamwigisha. Rega igihe umuntu ashobora kugira ibitari byo ku kutamenya. Mutana pare yarananiwe, marene yarananiwe, hasigaye ko tuja kwa patiri. Patiri bikunze apfume ajya amajambo twavuze ngo ndakwabiriye ngo ubuzima bwanje bwose yasubiremo, ati turavanye ubuzima bwacu bwose ubu birahetse. Je numva ivyo vyose vyase mwava muja kwa muganga, abaganga nibo baraba ibintu vyo mu mutwe, nibo bashobora kumenya ibintu, ko nimba biri uko ubivuga nta wundi muti, ashobora kuba agwaye. Ashobora kuba ashobora agwaye. kuba agwaye, atagwaye naho ntawuzi ivyo ari vyo. Mugabo rero nimwoca mwihuta ngo ubwo tugire ngo divorce, oya, ushobora kwitora mukazokora ikintu nyene kimeze neza kuri ubu mwitegurire, ahandi hoho urumva vyogora. Mama hamwe na Kanyana, reka mfate umwanya ndabashimiye kubona ingene mwashoboye kuza mu gisagara, kuko ndazi kwiyunguruza muri ino minsi bisigaye bigoye, ubwo mwashoboye kuza. Nongere kandi nishimire na Madudu yashoboye kwemerera uno munsi arasiba kuja ku kazi kugira ngo ati Yumve ikintu kiri ku mutima wanje. Mama, burya umuntu wese muri ino si yamafise imanza zigera kuri zitatu mu buzima: rw'amavuko, rwa mariage hamwe n'urupfu. Rero ku bwanje aho ngeze kuri étape ya kabiri. So narashoboye gushima umukobwa wawe. Haraciye igihe kitari gitoya turi mu rukundo, mugabo tunyegeza, duhagarara ku mapoto. Dore narivuze ati igihe twamaze tunyegeza ni kirekire. None naciye niyumvira yuko nokoranya nk'umuryango, ndababwiza ukuri yuko ndi mu rukundo n'umukobwa wawe, kandi aho muramuka munyemereye nuko nuca ntegura ubukwe, tukazogira mariage, nkabatera iteka, nkabashimira ingene mwavyaye mukarera umwana afise ingeso nziza. Mu by'ukuri mama, reka ndagukeze, ufise umwana mwiza, ufise umwana afise ingeso nziza. Murakoze cyane. Hamwe munyemerera namushyira mu rugo. Urakoze cyane kuba wadutumye ko ibyo turabigushimiye, kandi twakoze icyo umubyeyi wese yategerezwa gukora. Ntiwabeshe, ubu igitoro kiragoye kugira ubone uronse amafaranga y'itike, ni ukuri biba bigoye. Ni uko uwo muntu ugiye kuraba uba umukunda cyane, hama kuba warakundanye n'umukobwa wacu, ibyo nabyo numva binryoheye cyane. Ubu ndumva ugiye kuba umukwe, ugiye kuba umukwe. Twahora dukwita umwana, ariko ubu tuzoguhamagara mukwe. Umukobwa wacu ni byiza kuba waramushimye, ariko samurazi ko ari umunyeshuri, ubanza umureke yige ahetse, kuko abahungu bo mu gisagara baragoye. Iyo bakunze abakobwa barabahenda cyane, bakabajyana muhira iwabo, bakabakorera ibintu bitari byo, bituma bibiciye akazoza kabo. Samu, ndakwinginze uzumurinde aho kabi, muze mudutere iteka nk'ababyeyi banyu, natwe tuze twambare imishanana. Muba mukoze cyane. Tamu. Oui. Uramukunda? Ndamukunda. Mama, je mbabona ni vyiza nimba bikundaniye, ko bamaze gushimana, ntibaze ko ata kibazo na kimwe. Ikintu mbona kiba gikenewe ni uko yomurindira akamanza guheza amashuri, hama bakabona gukora mariage. Ibyo nibyo, nibikundanire, babane, badutera iteka, natwe tuzobashigikira. Ubusanzwe ikiganiro ni ciza cyane, muyaze nk'abantu bakuze. Ni ukuri iki kintu ndagikunze cyane. Twese ni uku byagenze, inzira twaciyemo niyi. Hari igihe usanga by'ukuri umuntu agira ibintu mu mifofiranyo, ibintu bidafashe, ugasanga bizanye ingorane mu muryango, biteje ingorane umuhungu, biteje ingorane umukobwa, bigateza n'ikibazo n'abandi bantu. En fait bikaba uruhererekane rwo mu bantu benshi. Mugamwe mukoze ikintu kizima, mubigize neza. Hanyuma merci, ndashimiye umusore kuba nshoboye no kubona umuryango waje ngaha mu gisagara. Ni vyiza cyane, ndaryohewe kubona chéri hajya, ndaryohewe kubona mama hajya, mabukwe, ndanezerewe cyane. Hanyuma ndanezerewe kandi ikiganiro ciza mugiranye. Vraiment ndashimye sana, merci. Ndabashimiye cyane mu by'ukuri. Ikindi wari ushaka iki? Guma ngaha tuganire. Turaganira iki? Je ndafise ibyo kuganira nawe. Twaje mu manza z'abantu bariko barapresentana. Chéri, Sinanje kuyaga nawe. banza unyumvirize Nibaza ko gatoya. unkeneye wari kunyuma ko jewe ukambarira nkagusangira ku ruhande rw'iwawe. Pana kubona gufatiranya umuntu. Oya, nawe inzu n'ukuri kw'Imana, nkagusaba ugume ngaha. Mama wawe turamurihira itike agende, muga wewe tugumane ngaha n'ukuri kw'Imana. Hari abantu Turarane ubona nazananye. turarane n'umunsi n'umwe gusa. Hari Umunsi abantu n'umwe. ubona nazananye ngaha. Nta na kimwe, mama wawe hagera abatora, hanyuma abatware kubaraza muhiriwe. Mugabo wewe ugume ngaha. Oya, ndagusabye ugume ngaha. Ma! Ah. Ushaka iki none? Mama! Ugomba iki? Ndekura ngende. Je nshaka turarane ngaha, urare ngaha turuhuke, naherukana no kurarana. Ndekura gakumva. Ma! Nawe ndagusabye n'izina ry'Imana. Ma! Ni mama wawe none. Ushaka iki? Muri mubi. Urumva mwene, ndashaka tugire. Tubwire iki? Tubwire iki je nawe? Turasiga tugira je nawe. Tubwire iki? Mama! Kanyana. Banzumvirize, banzumvirize, mwaje ndiko ndasaba yuko uyu yoguma ngaha tukararana. Mugumane, mugumane ngaha akora iki? Akora iki? Ah, turarane asanga. Murarana ibiki? Aho usanga uri umwana? Nari ndamukunda. Uri umwana wewe? Nari ndamukunda. Ko wamukundiye gute? Gasopa uyu umwibagire kujya wibagiye ibere rya nyoko. Oyaye, uyu ndamukunda. Kanyana, ingo twigire iyo mbwa y'umugabo umuhimbire gusa, twigire.